Shalom. Hurian itu hatta amanami nang dohot inanami mula atama parimingkota di bagasa tikion alani adorakso masuk kita cumulo mahita martangi yang nahohom diganub kudulata martangi yang mahita. Amin. Tapuji itu hata maredehita sebuku ede nomor 10 sada ayat 2 dohot ayat 5. Marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Edehon hamuma di Jehovah edde nay baru ay nunga di pabahen ibana akka halongangan nunga di pabotohod Jehovah hatuaonna nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akka si pelebegu nunga ditupahi tanganna siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Di dokatamdo ikon manaon hami jalamate rapdohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Sai parrohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihaporsiaon nature. Asa toktong makirim dihakeheon. Dohot dihasangapon sugot. Silehonomu tu akka na porsea diho. Amen. Kudul maham. Maredehita. Tatangi homa pati ni debata di mingguta sadarion ima natar surat di Pesalmen 105 ayat 2 tapai huti hutma di bagasan rohat. Edehon hamuma ibana palu hamuma parhinaloan upuji ibana marnonangi mahamu taringot tu halongangan akka nabinahenai sudena ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuado panidebata lau mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari dehita. Dosa na godang doa kadiang gohong sai kunaro doa sai kunajahat oh Tuhan Potima una dosaki asirohan sai sesama iho maton Tatot Potima dosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatudosan para sirohami dahami nadangolon narodohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahato dohami tubuh
jaladanga dong hapurseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami mandibil sianak ke dalammu. Matsai godang do pangalasyon nami di patimu. Alai ingot mahami. Ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami. Hobar tu asi ni roham. Dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigima baga-baga taringot to kasesaan ni dosa. Ay dangadong imbar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni depata. Alay akan naga bipitor binahen ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon ni budarna hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Hudul maham. Mare dehita. Yesus Tuhakin, puji hot, Allah diholongin, Dia tolong, Bihara deokin, Mameleon dirimin, Lamanobus onikin, Lasrohakin. Adunan ho Tuhan, sinobusan, Angsoran heroham, manatapau, kudia pealam, nadana margogoam, lao paluahonam, margotutu. Tabigema turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di panguhum bindu 5 mamuka senayat sada sahatro di ayat 12 tajahama di namar sikat sorin. Dungi maredema si Debora dohot si Barak anak ni si Abinoam di ari nasasadai songonon.
tangihon ma hamu akka raja, jala tarehon pinggolmu hamu akka partogi. Au sadiri tahe naeng marede, upuji Jehovah. Au naeng mamiltik parhinaloat di Jehovah, debatani Israel. Malala akadolok maradopo Jehovah, lao songoni dolok Sinai maradopo Jehovah debatani Israel. Hurangan partogi di Israel, hurangan tongon paima hehe au si Deborah, hehe au gabe ina ni Israel. Lomodoro haku mida akka si paretta Israel, dohot mida halak na toropi, akka nagirgir sumeahot dirina, sian lomona puji hamuma Jehovah. Sikat ni suara ni akka napagulut di labung partuaihan, dia dehon buru-buru nuaing di si akka dengan bahasa ni Jehovah, dengan bahasa ni partogi ni Israel, ujuna tuat laho muli tu bahal nabe bangso ni Jehovah marsonak-sonang. Olat nido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Mari dehita. Si palua dogo arbu, san palua todiki, nasaran edisipolis, ikon segabay nomin, koarin tuhaki, olanido Pamalum rohaki, saen lehon magoarna, urju hatinda koni, main asa hatita sogot, langsung membatuhani, goarni haki olanido edeki koarni Jesus ihi doa malum rohaki. Taha tidak koma hapor siaw tai songon na hina tidak ko nidongata sa hapor siaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di depan Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nato mapalangit dohotan
au persea di Yesus Kristus, anak ni Debata Jehovah nasa sadai, iman ni tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siyan tod di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banuatoro dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni Debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di simai bana pami mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot di hasisaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak ng mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabigima lagu pujian kor lansia.
tabigima tikting ni huriata. Shalom damang dainang tabigima titing ni huriata di bagasan nasa mingguon parhalado HKBP Batam pasahaton selamat hari minggu madihita saluhutna jala selamat datang ma di ruas ni huriaon naod dope parjolo sahali romar minggu di huriat taon sai di pasu-pasu de Batama parsaurata sadarion bain sangap di goarna na parjolo goarni minggu sadarion ima minggu kantate edehon hamuma di Jahoba ede naib baru dohot topik minggu dilehon debata hamu baon ni roha napa duahon dak dana nasorang di basa-basahon tuhat tados sada dak dana bawa di keluarga calon sintua Robin Saur Pasaribu inang animora boru hutagalung sian wik Batam Kota na di hari Kamis 15 Mei 2025 sehat dodak danaki suang songoni nang natorasna napatuluhon ruas nabaru mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama keluarga nyonya Sitopul Natalina boru sinaga rap dohot sada sahalak ianakon nasida sian HKBP Rawamangun Resort Rawamangun nuaeng tinggal di Taman Raya masuk tuwik Batam Kota napaupaton titing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Bakti Jaya Sinambela anak ni keluarga Elon Sinambela nahinan inang Timoria boru marpaung nahinan ruas HKBP Batam wik Balai Kolam 2 dohot oroanna Herlina boru marpaung boru ni keluarga Elon marpaung inang Lemina boru hutapea ruas HKBP Batam Center Resort Batam Center pamasu-masuon di hari Sabtu 24 Mei 2025 di HKBP Batam napalimahon barita hobot ni roha nunga jumolo di jauh debata ima amata polmer aritonang nahina baluhon ni inata Risma boromarbun sian wiktiban modding hari Sabtu 10 Mei 2025 tutup umur 71 tahun sai di pargogoi de Batama saluhutna keluarga napaonopon kunjungan PSDC HKBP Batam di minggu sadarion PSDC HKBP Batam patu pahon kunjungan tu HKBP Pergamos Resort Batu Haji Lama sai di pasu-pasu de Batama pakkobasion marhite-hite kor ninasida bain sangap di goarna napapituhon paduan suara anak sekolah minggu di hari Jumat 23 Mei 2025 pukaoni paduan suara anak HKBP Batam malatihan mulai pukul 10.00 WIB pinangido masude akka anggota namad dohoti latihani jala marhite titingon hupatohon hamima tuaka anak ni ruas ni huriata nasihol rohana laho parsidohot di paduan suara anak boy ma mendaftar melalui seksi sekolah minggu manang amang situa C Simorakir napawaluhon jalan sehat panitia tahun transformasi huriata marhite-hite panitia tahun transformasi patu pahon jalan sehat di hari Sabtu 24 Mei 2025 dimulai pukul 6.00 WIB jaladung sidung jalan sehat di patu pado sarapan bersama dohot pemeriksaan kesehatan bekerja sama dohot seksi kesehatan ni huriata pinangi doma tu saluhut ruas asa parsidohot di ulaoni
Napasiahon tukar mimbar PGI wilayah Kepri. Di hari Minggu 25 Mei 2025 di Patupado tukar mimbar PGI wilayah Kepri di Huriatta Ima di Parmingguon pukul 7.30 WIB Laos Patupaut tado papungu pilihan amplop tu PGI di Ganup Parmingguon di Nasadari. Napa 10-hon kebaktian bulanan guru-guru sekolah minggu. Di hari Minggu 25 Mei 2025 pukul 14.00 WIB di Patupado kebaktian bulanan guru sekolah minggu di HKBP Batam. Pinaingot matu saluhut guru sekolah minggu asa maddohoti ulaoni. Napa 10 sadahon maka tidakkon hapor seaon. Di hari Kamis 20 Mei 2025 di pesta perningotan Ari Hana Naik ni Tuhan Yesus di Patupado ulaon maka tidakkon hapor seaon tuaka parguru maluani Huriatta. Napa 12 hon partangyangan wik. Pinangido matu saluhut ruas ni Huria di Ganup wik asa maddohoti partangyangan di wik tabe jalaon majadwal partangyangan di bagasan mingguon. Di hari Rabu 21 Mei 2025 Balai Kolam Sada Galilea, Balai Kolam 2, Balai Kolam Tolu, Nagoya sekitar, Seipanas, Tiban, Bengkong sekitar, Blok Onom, Glory Batam Center. Kamis 22 Mei 2025 Balai Center, Balai Kolam Sada Nazaret, Batam Kota, Bengkong Indah, Muara Takus, Parserahan, Baloi Ditpam. Napa 10 toluhon Sabtu ceria sekolah minggu. Onma jadwal Sabtu ceria sekolah minggu HKBP Batam di bagasan mingguon tapataru jalata sosoima akayanak kota maddohoti ulauni. Pos Lubuk Baja GSG lantai 2 HKBP Batam masuk pukul 15.00 WIB. Pos Muara Takus keluarga Siadari Borusitopul di Muara Takus masuk pukul 15.00 WIB. Napa 10 paton ruas Namar Sahid. Tatangnya kema dongata natotong di bagasan Parsahiton. Asa di lehon de Bataha malumon tunasida. Goar-goar di Namar Sahid boima taida di layar videotron manang titing na adong di hita. Napa 15 hon bunga altar. Sumbangan bunga altar Sadarion Imasian Audriana Sophia dan Kraisa Naibaho say ditabai di Batama pasu-pasu tunasida. Napa 10 nopon sumbangan tabung oksigen di Jalo Huriattado sian keluarga D Simanjuntak Inang Situa M Pasaribu Nahinan Sianwik Batam Kota sumbangan 2 tabung oksigen tuha perluan ni klinik say di pasu-pasu di Batama saluhut na keluarga. Napa 10 pidihon rekrutan guru sekolah minggu boy mata jaha di layar videotron manang dititing na adong dihita. Napa 10 aluhon soso-soso di jahama di videotron dohot di titing na adong dihita. Napa 10 siahon ucapan selamat ulang tahun. Saluhut parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Tu ruas ni Huria na marulang tahun hatu tubu dohot parbogason di bagasan mingguon. Sa di pasu-pasu di Batama go dame nang las ni roha. Napa 20-hon warta keuangan. Saldo akhir per 17 Mei 2025 godangna 87.718.214 rupiah. Warta tambahan Parguru Malua pada hari Jumat 23 Mei 2025 Sabtu 24 Mei 2025 mulai pukul 17.00 WIB pelajar Sidi akan mengadakan kegiatan di gereja yaitu pembasuhan kaki, aksi peduli lingkungan gereja dan kebersamaan.
songoni ma titing ni huriata, sa itu hatta ma masu-masu saluhutna. Amin. Lau manomu-nomu hatani tuhata maredehita sen nomor 362 ayat 1 dohot ayat 2. Martang yang mahita. Ali Jehovah debata nami, hupuji hami maho Tuhan, marhite parsauran nami di hari Minggu sadarion. Alani mangido mahami tuho di todim todi porbadia. Asa dirajai roh hadhot pikiran nami nana yang tumangihon hatam. Asang giat nian boy hami mengetusi hatam. Jala margogo hami lahu mangulhosa di ngulu nami. Mangasahon guari Yesus Kristus, martang yang hami tuho. Amin. Amanginang jamita dihita di hari Minggu sadarion imasian ulaunni apostel biddu 10 sada ayat sada satro di ayat 10 walu. Ulaunni apostel biddu 10 sada ayat sada satro di ayat 10 walu hujahom ma di tonga-tonga tajala tapai hutbe ma di bagasan rohatta. Panarias sonon ni si Petrus taringo tu namasa di Kesarea. Alai di BG aka apostel dohot aka dongan na di Judea ima naung doho dohape halak si pelebegu majakon hatani debata. Gabe di badai akan aporsea sian Yahudi ima si Petrus dung nakok ibana tu Jerusalem akanin nama. Bongo doho hape tu aka halak na sotar sunat jalarap mangat doho dohot nasida.
Alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama sainin nama. Uju namar tangia ngau di huta Joppe, hui dama di bagasan todik kumijur sada inganan na bidang, nama ropat suhi, tartatan sian gijang ro di jolokku. Dungi di nahupan noti, hui dama di si akka siopat-pat na ditano, akka binatang dohot akka nama jirir, rodi akka pidong namar tonga-tonga langit. Jadi hubegema suara nama dok tuau. Hehe maho Petrus, sesiati ma, pangan ma. Ala ini kuma, toka Tuhan. Aidang dung hudai naramun, manang nasoyas. Alai mangalusi masuarai padua halihon sian gijang. Unang ramun dok naung ni iasan ni debata. Rodi toluhali do masa songoni dungi ditait ma saluhut nai musetu gijang. Dungi tongon di nasatok kini jongjong matoluhalak di jolo ni jabu. Inganan nami akan disuruh sian ke sarea madapot tonau. Ala di doktor di ima tau naso jadi ganggu rohaku madongani nasida. Alai aku pudodongan na onomon. Jadi hubongoti hami majabuni halaki. Dibaritahom matuhami naung ni idana surusuruani jongjong di bagasan jabuna. Nama doktu ibana. Suru matu huta Joppe majo si Simon namar guar Petrus. Hata honon ni ido tuho hata na tau peluahon horo di sadok isi ni jabum. Alai mamukka do peau merjamita di siga besonggok matod di parbadia tunasida. Songon natu hita dimulanai. Di sima huingot hata ni Tuhani nani dok nai aek do di hosi Johannes. Alai to di parbadia do di honokku Tuhamu. Atong tung margogo maau mangabat debata anggodo sudo hape silua nabi nasabasahon ni debata tunasida songon natu hita akan naung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus. Dungi di bagian nasida hatai hohombema gabe dipuji ma debata akanin nama asa doho do hape tu halak si pelebegu dilehod debata hamu bau niroha asa mangolu ido yang go sahat na amanginang latar belakang ni turpuk sadarion manang ulaun ni apostel biddu 10 sada ayat sada sahat rodi ayat 10 alon berkaitan erat tu perkembangan di gereja-gereja di mula-mula. Gereja mula-mula. Dohot harara ni barita nauli tu akka halak naso Jahudi atau orang-orang non Jahudi amanginang. Uji memang tung macai rendah do di mata ni halak Jahudi akka naso halak Jahudi. Manang dianggap dohalak di luar Yahudi yang manginang hati-hai orang-orang kafir. Didok donasida dang layak majalo haluau dohot parbaritau nauli. Molo dang parjolo sehali nasida ikon menjalankan hukum Taurat termasuk maya manginang bersunat. Jalatung macai kental do memang di tonga-tonga ni huria na parjoloi taringo tu tradisi ni hajahudion tarlumobi mai dina bersunat. Jalani narohana sida do holan tu halak Jahudi do ro haluaon nabi nuan ni Kristusi. Molo di bagasan bahasa Indonesia perikop di biddu 10 sadaon didok mai Petrus mempertanggungjawabkan baptisan Cornelius di Yerusalem. Buasa ikut dipertanggungjawabkan si Petrus baptisan yang diberikan kepada Cornelius. Laho memahami pasal manang biddu 10 sadaon amanginang memang ikut terlebih dahulu do tajaha pasal 10. Ai di biddu 15 dijelaskan apa sebenarnya yang terjadi. Kenapa sampai Cornelius dibaptis? Dan buasa ikon mabain pertanggungjawaban si Petrus tunasida. Pasti ada masalah bagi mereka
Ima peristiwa uju diutus debata si Petrus laho madapoton si Cornelius sahalak perwira Romawi. Nah kaning perjolong api nasahat molonon Yahudi berarti orang kafir. Sementara Cornelius adalah perwira dari Rom, berarti dia termasuk orang kafir bagi orang-orang Yahudi amanginang. Dang halak Yahudi ibana memang. Alai nang pedang halak Yahudi si Cornelison sahalak na porsea do ibana tu Yesus Kristus. Jadi nakaning ngatakas di patorang si Petrus hadu namasa. Imana adong di bidu 10 ya manginang marhite na di lehod debata akaragam ni si panganan tu si Petrus nasian banua gijang harorona. Jala adong di ida si Petrus naramun di parnidaan ni si Petrus di si. Alai rodo di bata nak kaning madok ngata jaha di si dang jadi dohonom muramun nasiat de bata ala saluhut nasiat de bata nabadia do. Jala laus adong mamusai diudut ni parnidaan ni si Petrusi ima si Cornelius sahalak sian Rom jala perwira do ibana manang serda do ibana halak na porsea do ibana di Yesus Kristus jala mangulana denggat do ibana amanginang songon parngoluan ni si uhutok Kristus boy do itaida di bidu 10 ayat sia sahatro di ayat 20. Ido bain memang buka pamerengan di si Petrus laus di si Petrus do si Cornelius jala songon halak na porsea ibana dung di ibana digohi to di parbadia do si Cornelius pola muse dohot saluhut pangisi ni bagasna di tu bagasan goar ni debata ama anak dohot tod di perbadia. Imana kaning masalah na terjadi. Kenapa Cornelius dibaptis? Dia kan tidak bersunat. Buasa Allah horap mangan. Lau hotu jabuni orang kafir. Ai kafir doi si Corneliusi. Dia bukan Yahudi. Dia tidak bersunat. Berarti kau sudah ikut memakan makanan haram karena kau ikut makan bersama-sama dengan seseorang kafir di rumahnya. Ima masalah amanginang. Pola do ikut dipertanggungjawabkan si Petrus nani ulanai. Pola do ikut dipatorang ibana museon di bidu 10 sadon. Atong nuaeng sahat mahita tu ulaon bidu 10 sada ayat 1 di ayat 10 luon. Ima hatorangan ni si Petrus tu akka huria na adong di Jerusalem tarlumobi maya manginang orang-orang percaya suku Yahudi pabuahon akan namasa nani idanai jala saya dong do memang naso terima diulahon nani ulahon di si Petrus ala di dok nasida nak kaning hal tabudo molo masuk tu jabu ni halak kafir hal tabudo apalagi melorap mangat doh nasida alai dengar do di patorang si Petrus di son bagaimana Allah itu sendirilah yang memimpin peristiwa itu dari penglihatan Petrus diperintahkan oleh Roh Kudus hingga turunnya Roh Kudus kepada Cornelius beserta seisi rumahnya. Jala di ayat 10 lalu maamanginang klimaks dari peristiwa ini yaitu dung di begenasida hatai hohom bema gabe dipuji madebata akanin nama asa dohot dohape tu halak si pelebegu di lehot debata hamu bon ni roha asa mangolu amanginang turpukon merupakan titik balik natung macai rekod di bagasan sejarah gereja. Pengakuan bahwa keselamatan itu di dalam Kristus adalah untuk semua orang tanpa memandang latar belakang, tanpa memandang suku, tanpa memandang budaya, ras, bahasa. Roh Kudus menjadi bukti yang otentik penerimaan Allah terhadap semua orang yang percaya kepada Yesus tanpa syarat harus mengikuti tradisi Yahudi. Tanpa syarat harus mengikuti tradisi Yahudi yang menginang. Jadi marhiti hatorangan diturpukon adong piga-piga hal natung macai rikot ikut taparate-atehon marhite turpukon na perjolo.
Allah menghancurkan tembok pemisah. Allah menghancurkan tembok pemisah. Di ayat sia didok, alai mengalusi masuarai padua halihon sian gijang, unang ramun dok naung ni iasan ni debata. Dungi di ayat 12, alai di doktor di ima tuau naso jadi ganggu rohaku madongani nasida. Alai aku pudodongan naonomon jadi hubongoti hami ma jabuni halaki. Takas amanginang di patorang si Petrus dodison dang marasing jolmai di adopan ni debata. Dang marasing jolmai di adopan ni debata. Marhite visi tentang makanan haram nakaning simbol maya manginang bahwa Allah menerima semua bangsa. Alani ahan anang dohonon na tuhita marhiteo na manginang. Allah menghancurkan tembok pemisah. Jangan membatasi kasih Allah hanya pada satu bangsa saja. Jangan membatasi kasih Allah hanya pada yang seiman saja. Jangan membatasi kasih Allah hanya kepada yang satu suku saja. Karena perbari tahun naulii tu sadok halak doi yamanginang. Jalaido natajalo di tonga-tonga di bangso Batak. Pola do ikon suruon ni tod di Porbadia. Ro aka misionaris sian huta nadao, sian luat nadao, sian Inggris, sian Jerman, ro tu bangso Batak, ro tu Tapanuli Raya. Alan idu gabi sahat noaing tuhita barita naulion. Semua itu pekerjaan Roh Kudus. Parbaritaon nauli tu saluhut halak doi amanginang. Napaduahon pimpinan Roh Kudus melampaui tradisi. Nangpe nakaning diadopan ni halak Yahudi amanginang bertentangan do tradisi naniula ni si Petrusi. Bertentangan do naniula ni si Petrusi. Roy bana tujabu ni si Cornelius, didi di si Cornelius, rap mangat dohot si Cornelius. Ini sangat bertentangan bagi bangsa Yahudi, sangat bertentangan juga dengan tradisi Yahudi, karena memang Cornelius bukanlah orang Yahudi dan tidak bersunat amanginang. Alai di patuduhon ibana do, dia lebih taat kepada suara Roh Kudus daripada kepada tradisi tersebut. Nanang dohono di si amanginang debatado na tibbo. Debatado na tibbo sian saluhut. Debatado na tibbo termasuk maisian aka aturan manang tradisi budaya ni jolma. Jalahita pe ikon terbuka dohita amanginang diuluhot tod di Porbadia. Nang pe memang sipata menentang kenyamanan kita, manang kebiasaan kita. Karena pimpinan Roh Kudus itu melampaui tradisi. Napa tuluhon? Bukti penerimaan Allah, pencurahan Roh Kudus. Ketika Cornelius tadi beserta keluarganya menerima Roh Kudus, itulah bukti amanginang bahwa Allah itu menerima mereka. Budu museta jahai di ayat 15 dohot satu ayat 10 pitui. Di jalo debatado hita amanginang, di jalo do hita dang alani manangise hita. Di jalo debatado hita tidak melihat status sosial kita. Di jalo debatado hita tidak melihat latar belakang kita. Tapi di jalo debatado hita karena iman kita kepada Kristus dan karena kita hidup oleh Roh Kudus. Napa paton? Sikap gereja itu harus bersyukur, bukan menghakimi. Awalnya memang amanginang nakaning dikritik halak Yahudi ido si Petrus. Alai dang tarima si bana nang pe dikritik ibana. Dia tetap memberikan hatorangan. Dia memberikan keterangan. Gabe dipuji madebata. Dung di patorang ibana haduna masa.
Kenapa terjadi demikian? Kenapa dia pergi kepada Kornelius? Kenapa dia membaptis Kornelius? Bahkan kenapa dia makan bersama Kornelius? Dang tarima si bana walaupun dikritik, tetapi dia memberikan keterangan. Gabe dipuji matutu debata. Sona nidokna di ayat 10 lalui. Asa doho doha petu halak si pelebegu di lehot debata hamu baun niroha asa mangulu. Saat melihat Allah bekerja dengan cara yang tak terduga, Allah bekerja dengan cara yang tidak kita duga amainang. Marilah kita bersyukur dan membuka hati, bukan menghakimi. Atong nuai ngamanginang, tidak maju di ngulut tahun, tidak maju di ngolu siganu pari, dohot di ngolu di tonga-tonga di parhuriaon. Bagaimana sesungguhnya kita sebagai orang Kristen? Bagaimana sesungguhnya kita sebagai gereja? Nah perjolo diskriminasi di gereja manang di tonga di masyarakat. Amanginang, saya dong do PHP gereja manang komunitas Kristen. Sadar manang so sadar hita. Sayolo do hita membeda-bedakan halak marhite status sosial. Tapa mana jo di tonga-tonga ta? Tapa mana majo di parhuriaota? Tapa mana majo di punguata? Saya olo do PHP hita membeda-bedakan orang, marhite status sosial, marhite suku, marhite latar belakang manang masa lalu ni sasahala ijolma. Songon halak Yahudi nakaning, si patah hita PHP amanginang olo do menutup diri, tu akka halak nata anggap asing sian hita. Marsiajar do si Petrus sian parnidaan anak kaning manang pangukapon ni debata nani idanai bahwa Allah itu menerima siapa saja yang percaya kepadanya. Dan marilah belajar dari Petrus, belajar hal yang sama tadi. Napa duahon tantangan terhadap tradisi lama. Gurang do pehuria amanginang di tengah-tengah tanwaing peolo do terjadi. Terjebak kita di bagasan tradisi-tradisi lama, pola pikir lama, pola pikir tradisional. Jadi olo do jojot molo dibor pani hal-hal baru tu sada huria, jala termasuk do itu huria ton HKBP Batamon. Adong marupani hal-hal baru di bawah padita nai baru, manang paulan huria nai baru. Saya jojo do tong rohata nama dok, najolo songonod do amang, najolo songonod do hami. Somalna songonod dorang songoni, dang masa si songoni di son, sian najolo songonod do di son, iya kan? Jojo do masa songoni, atararong marupani hal baru, itu rarong do namanukun. Satabi jo amang, ay memang toho rarong si songoni ay dihami, nga 3 tahun na gabi si tua nin nasi pata, nga 3 tahun na gabi ruas ni HKBP Batamon, dang adong masa si songoni, somal na songonod do. Dang masa si songoni, najolo songonod dorang songoni. Jojo do ibinege. Kalimat-kalimat si songoni yang manginang ternyata masih ada di tengah-tengah kita saat ini. Tradisi lama, pola pikir lama yang tidak menerima cara-cara baru. Padahal saya dong do cara-cara baru Allah bekerja di tengah-tengah tak manginang. Bentuk pelayanan yang tidak biasa, manang bentuk pelayanan yang baru sering sekali sulit diterima. Songoni do masa di tonga-tonga di halak Yahudi. Saya diri punasida holat tunasida doro haluaoni. Ai nasida halak Yahudi nang tarsunat melalui tradisi Yahudi mereka disunat. Tetapi kan bangsa lain tidak disunat. Otomatis holat tuhami doro. Dang somali dak kya masa ina ni ulahon ni si Petrusi. Bahasa doi ko didi di si Kornelius, halak Rom doi dan halak Yahudi. Mari kita lihat tarimang-rimang jetang atau ngamanginang si pataulo do masa si songoni di tengah-tengah tahun. Jala diadopi si Petrus do nakaning. Dilanggar ibana aturan lama. Masuk ibana tujabu ni halak kafir. Alai diulahon ibana do suruhan ni toddi'i. Itu jadi pelajaran amanginang
bahwa kita tidak boleh menghalangi pekerjaan Allah hanya karena tradisi tidak sesuai dengan kebiasaan kita. Hanya karena tradisi kebiasaan di HKBP Batamon, gak bedang diterima hal-hal baru. Nah, patuluhon misi dan penginjilan itu inklusif. Seringkali gereja hanya fokus melayani yang sudah dekat, lupa bahwa Injil juga harus dibawa kepada orang-orang yang jauh dari Tuhan, termasuk mereka yang tidak sejalan dengan pandangan kita. Jaladang holan pangulani huria HP amanginang mangulahonon, tetapi semua orang yang menjadi Kristen saluhut halak Kristen terjodoh marbarita nauli di lingkungan tempat kita tinggal, di tonga-tongan di keluarga ta, di tonga-tongan di parkarejoata, di parsikolahan manang di dia pehita. Allah sendiri mengutus Petrus kepada Kornelius ahanan yang dohonon na di sia manginang. Artinya penginjilan lintas budaya dan lintas batas sosial adalah kehendak Tuhan. Karena itulah, karena penginjilan itu, penginjilan lintas budaya dan lintas batas sosial adalah kehendak Tuhan, alani dosa tu hita barita nauli nuaingon. Dan ini adalah panggilan gereja, bukan hanya pada saat Petrus saja, tetapi pada saat ini, pada kita hari ini. Napapatan Roh Kudus sebagai bukti penerimaan Allah. Si patah hita menilai haporsion ni halak sian bentuk luar nadokan. Si patah hita menilai haporsion ni sasa halak jolma sian penampilan luar na sajo, sian latar belakang na. Padahal amanginang ukuran penerimaan Allah itu adalah kehidupan yang dipenuhi oleh Roh Kudus dan buah pertobatan yang sejati. Petrus mengatakan bahwa Roh Kudus turun atas Kornelius seperti pada kita juga. Artinya Allah tidak memandang muka, Allah tidak memandang status sosial orang, Allah tidak melihat apakah dia sudah tua ataukah masih muda. Allah tidak melihat di mana kedudukan sosial kita, di mana kita bekerja. Tetapi Allah tidak melihat latar belakang siapapun. Allah tidak memandang muka. Allah ni amanginang, marilah kita berefleksi. Ati nahyado tutuhita mangotapi ulaon ni debata. Sadar atau tidak sadar kita, apakah kita pernah mangotapi ulaon ni debata? Injil itu tidak eksklusif. Kasih Allah itu bersifat universal. Alai sipata hita do HP na olo mangotapotapi, menciptakan kelompok-kelompok, meminggirkan kelompok tertentu, mendiskriminasikan kelas tertentu. Alanya manginang mari kita renungkan. Jok-jok do HP. Sadar manang so sadar hita. Ta tempat to diri taon. Sai hera pajaga harbangan. Sadar manang so sadar hita. Jok-jok do HP ta tempat to diri taon. Sai hera paniop kuci. Seolah-olah kita dapat menentukan siapa yang layak dan tidak layak untuk menerima kasih Allah. Oh, udah songoni hita. Mengkritik orang lain, menganggap orang lain paling berdosa, tidak melihat diri kita. Amanginang, memang olodo dan terang-terangan memang hita menolak. Alai olodo sian sikap tamarado pena asing menunjukkan kita seolah-olah paling layak. Olodo sian carata berkomunikasi, mengomentari kehidupan orang lain, kita merasa paling kudus, paling suci hidupnya, merasa paling layak, merasa paling benar, merasa paling suci, merasa paling kudus. Saya hera setiap harbangan, saya hera setiap kucini surgoi menilai orang lain. Atong songon suku-suku di ayat 10 pitui ma amanginang nandido nanak kaning. Atong tung margogo maau mangabak debata
anggodo sudo HP silua nabi nasabasahon ni debata tu nasida sona tuhita akan naung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapadao madirita sian sikap eksklusif, tapi marilah kita membuka diri. Jangan membeda-bedakan orang lain. Tidak ada perbeda-bedaan. Saluhut bangso do di jalo debata, saluhut suku, bahasa, ras, semuanya Allah kasihi ya manginang. Terjodoh hita untuk tidak membeda-bedakan. Jangan membuat sekat-sekat ala di lehot debatado hamu baon ni roha. So minggu ta sadari omma amanginang. Minggu kantate, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah. Edde ho kamu ma edde nai baru tu debata. Marhite hamu baon ni roha. Margogo mahita mangulawan hatan di debata. Amin martangiat kita. Jehovah debata nami mau lihat di ho Tuhan. Diurupi ho do hami tutu di ngulu namion. Di dongani ho laka nami. Diurupi ho hami mangulahon nasa siulahon nami. Sahat tutikyon. Rap hami dison mamuji pasangap guarmu nabadiai. Dohot edde puji-pujian. Dohot tangiang. Nang natu mangihon hatampe hami. Alani Tuhan debata mangido hami tuho. Pargogoy hami marhite todim tod di porbadiai. Maredde-edde hami tutu mangedehon edde nai baru. Marhite hamu baon ni rohanami di bagasan ngulu namion. Asa hupatari doh kami maholong ni rohami. Tu sadok bangso. Tu sadok suku ras bahasa. Dang mamereng latar belakang tutu holong ni rohami. Alani Tuhan mau lihat situ tuh pasatami tuho. Jala ngolu nami ope, hupa sahat tami matuho. Asa homa nama dongani hami, namar gogoi hok kami, pahot patogu haporsion nami, holan marhaporusan tuho sabing. Alani Tuhan, disaluhut ulaun nami, gulmi ni ngulu nami, hupa sahat tami matuho, rajai mahami, mangasahan guarni Yesus Kristus, martangi yang hami tuho. Amin. Tapasaha mapiliata marede mahita. Kamu salut harajahon arola pola pahamu endehon mahamuniahon Salu
ma peleat tamar tangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggat dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua tongaon songonna di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hono napuna harajaon not hangekon noni hasanggapon pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaorohon madamena tutod ditabe. Amin.